El gatiko ke se ambezo a meldar. Un rey tenia dos konsejeros, un papas i un haham. El papas se enselava del djudio, ke era muy savido. Penso, penso komo azerle danyo. Fue ande el rey i le disho: "Sinyor rey, tu ke pensas? El haham, ke es tan savido i avla en todas las lenguas, ke tome este gatiko i ke lo ambeze a meldar, en saviendo ke es imposivle i ke le va a ver la fin al haham." Lo yamo el rey al haham i le dio al gatiko. "Haham, presto, ambezalo a meldar", le disho. Penso, penso el haham komo va a azer. Tomo un livriko, metio un pisiko de kezo en kada oja i ansina le dio a komer al gato. Ma kada dia, a una a una estuvo kitandole el kezo. A la fin, kuando kedo el livro sin kezo, el gato empeso a mauyar. Despues de una semana, el haham trusho al gatiko delante del rey i del papas. Le metio el livriko delante del gato i a kada oja ke aboltava, el gatiko, no topando el kezo, empesava a mauyar. "Vido, sinyor rey", disho el haham, "en su lengua, el gato se ambezo a meldar. Agora, para ke el gato este komple, el sinyor papas ke lo ambeze a eskrivir."